Thaum kuv tseem yog hluas nkauj, kuv mus ua si rau txhua txhua lub xeev los yeej nrhiav tsis tau ib tug haum kuv lub siab kiag li. Kuv thiaj li txiav txim siab hais tias tus neeg kuv xaiv hauv kuv lub neej ntshe tiam no tsis muaj, kuv thiaj li lam los yuav txiv lawm xwb. Ua cas lub ntuj yuav tsis wb los sib hlub sib pom? Ua cas lub ntuj tsis cia kuv xub xub los ntsib koj thaum tsis tau lig npaum no? Wb niam hais zoo luaj twg los yeej tsis tau lawm tiag, cas yuav mob kuv lub siab ua luaj tus kuv hlub, cas kuv txoj hmoo yuav phem ua luaj. Thaum kuv twb muaj cuab yig tag lawm, mam tau ntsib koj tus kuv nco. Ntshe tiam neej no wb daim ntawv yeej los tsis raug, thiaj poob rau hnub tom qab. Ib puas tsav yam ces tu siab nrho, tsis xam tias muaj koj lawm os. Ntawm kuv ces tsuas thov kom koj noj qab nyob zoo xwb mog. Tus muab tuaj yog leej muam Kiab nyob rau sab Nyab Laj, sau tuaj rau kuv pab piav txog nws txoj dab neeg tu siab, tiam no tsis tau tus neeg nws ntshaw tshaj plaws. Thaum kawg no tsuas thov kom nej sawv daws noj qab nyob zoo nrog lub xyoo tshiab.